Tov. Tunlhah hi, tunlhah a pat a hi wish kiti hong kibol phal lou hijeh chun wish kan bol lou hin tin. Example a chu Erev Tov, Boker Tov, Shalom kiti ho. Chong bol sei, chong sei phal lou hijeh chun. Ale tun Tisha B'Av chungchang thu, a Megillah Eicha toh, Tisha B'Av hung kipat dan chungchang thu toh, koi hin patdoh ham, Tisha B'Av ding, an ngol nikho ding hi koi hin patdoh ham ti ho sei utin. Abul penpen in, Tisha B'Av ni toh, Tisha B'Av ni a halakha toh Yom Kippur halakha hi ipi jeh a kibang ham ti chu. Halakha nga gelgel. Ipi jeh a kibang gelgel ham iti ahile, Tisha B'Av nikho a hi Pathen in Yom Kippur ana koi got ahi ti chu. Yom Kippur ana koi got ahile, Am Israel ten Chet HaEgel katin, Chet HaMeraglim, gamvelhi a che ho thusei atahsan jeh uva, Lashon Hara jeh a. Lashon Hara jeh a chu, Lashon Hara ana tahsan jeh uva chu, Yom Kippur apeh ding lai chu, Tisha B'Av joh apeh ahi chu. Ajeh chu ipi ham tile, 17 Tammuz ni a hi Pathen in khat ana peh got, Rosh Hashanah ana peh got ahile, ipi ti tam tile, Chet HaEgel, bongnou lim in hou tau. Bongnou lim in hou phat uva chu 17 Tammuz a hung hita na. Ale, hiche Chet HaEgel pa, bongnou lim in hou phat uva chu Pathen in, abongnou lim hou u athoidamna dingin atia, 9 Av ni a hi Yom Kippur apeh got ahile, chonsetnau sopthengna joh hita louvin, vangsetna cheh hung soh ahi chu. Ale, hiche teni kikah a chu, ni ijat um itiu tade, hetna lai vang. Ni 21 na. Ni 21 um intin, Rosh Hashanah, Hoshana Rabbah toh, Yom Kippur a kipat a Rosh Hashanah, Hoshana Rabbah kikah sung khu ni 21 um intin, hitobang ma chu 17 Tammuz a pat a 9 Av kikah jong ni 21 um ahi chu. Ze le umat ze iti teu chu. Nagel doh nalai vang. Sabbath masa isei u chu. Ze le umat ze a Pathen in leiset hi asem ahi ti chu. Achuti jeh a chu Parashat Matot toh Masei a chu isei u chu. Nagel doh talou na. Nagel doh lou vai le sei kit diu ta chu. Divrei Yirmiyahu, Jeremiah themgao in ipi asei em tile, Koach HaDibur Parashat ti chu. Bilam in, Moshe Rabbeinu in Bilam agatha a chu, Midian te gal a agabol a chu, Bilam hung thi ding, Bilam athi jou jou le Moshe Rabbeinu hung thi pai ding ahi chu. Thi ding a um. Ipi jeh ham ti chu, ipi jeh ham iti ahile, Pathen in leiset asem a hi, Ze le umat ze asha Elokim ti chu. Pathen in thil khat asem ahile, hiche toh akitepi, akitekahpi ding khat jong asem ji ahi ti chu. Atheng a thengtho khat asem ahile, abuh a abuh khat jong asem ahi chu. Themgao lah a thengtho pen chu Moshe Rabbeinu. Abuh pen chu Bilam. Ahivang a themgao level hon kibang ahi chu. A themgao level hon kibang ahivang aman in aman hon dan chu jat chom chom ahi chu. Moshe Rabbeinu a thengtho langa aman. Bilam in ase lama aman. Achuti ahile kitekahpi thei chu. Moshe toh kitekahpi thei chu Bilam ahi chu. Bilam athi ahile chun Moshe Rabbeinu achanga um chu kana talou ahi chu. Ze le umat ze ahi jeh a chu. Hiche chu, hiche ding jeh a asem ahi, kiti ahi chu. Achuti ahile asempi pa, a partner pa um talou ding ahile, ama jong um lou ding chu, aum ding chu kana dih talou ahi chu. Chujeh a chu, ama jong athi ngai ahi chu. Hitobang ma a chu, Yom Kippur toh Rosh Hashanah kikah a, ni 21 aum tabang a, Slicha, Hoshana Rabbah toh kah a, ni 21 aum tabang bang a chu, 17 Tammuz toh 9 Av kikah a hi ni 21 um ahi chu. Khat chu Lavan hi a, khat chu Shachor hi ahi chu. Hiche a chu, ipi kisei em tile, Masechet Bechorot, Daf Chet, Amud Aleph na a chu. Rabbi Yehosha in ipi asei em ti ahile, Kol tzomeach yesh gam negdo bechai. Thil jouse hin, anche jouse jong hi, akibahpi ding gancha um e ti chu. Anche lah a, anche kiti le theiga hen lang ipi jongle. Hiche ho lah a chu ipi ham ni 21 sunga, pah a ni 21 sunga min neh thei hi pai chu ipi ham tile, he nalai uvam? Lo, lo, jumut hilou e. Ai, ti tu ka na hai mil hi o. Sabbath khat chi pan pan na hai mil tau. Nakhon, Skedim na. Saket thing ti chu. Jeremiah themgao a chu. Saket thing. Saket thing chu ni 21, tunia pah pan ahile, ni 21 ni le neh thei hi ji tai chu. Hitobang ma a chu gancha a tekah ipi um am, je leumat je iti bang ma chu. Hiche nekdo dinga chu hiche chu asem e itiu hi a. Saket thing chu atekah pi dinga gancha lah a atekah pi dinga ipi gancha ham? Acha. Acha jong tui athah a pat a ni 21 nia khu tui keu ahi chu. Ni 21 op intin, ni 21 ni le tui hung keu doh ahi chu. Athah a pat. Kati chu, atui khat sese tha hen lang hile na. Atui khat sese tha hen lang hile, ni 21 ni chan a ho keu ding ahi chu. Hoilai chu ken kahet deu op to atha chu, hoilai kahet ken ta kei deu. Hiche Masechet Bechorot, Daf Chet Amud Alef na asei banga chu, op, atha thu asei lou ahi chu. Atui chu api in atha apat ati ahi chu. Hetil beicha ti ahi chu. Hetil beicha ti atha apat tin ahi chu. Atha apat ati na hi diham pi ham kahe dih lou pi chu, kahet dih lou pi chu. Hetil ati le chu atha tin ahi chu. Kahe talou na. Ahoi chu pen pen chu hita jongle. Aop apat ti tau te le. Hitobang ma a chu. Rabbi Yehoshua ben Hanania toh Ziknei Atuna kitite hi. Ziknei Atuna te in Rabbi Hanania koma hi, Rabbi Yehoshua ben Hanania koma hi, atui ni avetsah uvin tin, atui khat, atui ni avetsah uva, khat hi api vom ahin, khat hi api kang ahin. Hoiche pen, hoiche atui pen hi api vom a pa hi a, hoiche pen hi api kang a pa ham, tia adoh u chu. Kon sei khen thei ding ham? Na sei khen thei ding vem non? Akikhetna imacha umlou ahi chu. Atui kiti chu na. Khe doh jongle chun, khe jongle chun, akikhetna um deh lou. Ne jongle chun, akikhetna umlou. Api akang a atui chu min, api avom a atui chu me ti um deh lou ahi chu. Akikhetna jong um deh lou ahi chu. Achuti ahile ipi jeh a chu adoh u ham ti chu. Bongnoi a donbut chu na. Bongnoi cheese ni ala intin, khat hi para aduma ahin, khat hi para levana ahi ti chu. Khat hi api san, khat hi api kang. Hiche bongnoi te lah a hi, hoiche hi api kang a pa ahi a, hoiche hi api san a pa aham. Adoh le khat te jong donbut ji het dih lou ahi chu. Hitobang ma a chu adonbut ji aumlou banga, hetkhenna jong um theilou ahi banga chu, Yom Kippur a kipatna Hoshana Rabbah kikah toh, 17 Tammuz toh 9 Av kikah a kikhetna umpoi ti chu. Ani gelgel, ani gelgel lhona hi chonset thoidamna hi gelgel ahi chu. Chea chu Tisha B'Av nikho a hi chuva hi dingdol tah a ibol uva, ikam u hoitah a ikiven uva ahile, hiche chuva pa chu ibol doh diu ahi ti chu. Ipi jeh a Beit Hamikdash kisuhse ham ti ahile, Lashon Hara jeh ahi tiu chu na. Lashon Hara jeh ahi tiu ahile, Tisha B'Av nia hi nanop uva ahile, Ta'anit Dibur jong nabol thei chu. Ta'anit Dibur chu ipi ham, Pathen thu tailou. Pathen thu tailou, thudang mongmong houlim bol lou. Na an ngol pipi ti hina, ti ho jong seilou. Asam sim ding dol akisim a, ataona man ding dol akiman a, akikhop ding dol akikhop a, ahile kichai. Thudang mongmong aseilou hi. Ta'anit Dibur kiti ahi chu. Ajeh chu Lashon Hara na nasei jouse chu tikkun nabol ahi chu. Ta'anit Dibur chu nabol jou ngeingei ahile, na Lashon Hara seidoh ho chu ki cancel ding ahi chu. Ahile tun. Hiche jiknei atuna te in asei bang uva chu, Rabbi Yehosha adoh nau, adoh tabang uva chu, Rabbi Yehosha in jong aseipeh tabang a chu, hiche teni kikah hi akikhetna umlou. Hitobang ma chu Pathen in ze le umat ze a thil asem bang a chu, Bilam toh kineget dinga Mose asem, na, Abraham toh kineget dinga koi ham asem chu? Nimrod, na, hiche ho, hitia chu, akitekahpi ding um chet chet hin tin. Chukit jongle Bible a chu, Ashu lahem shtei chatzot ti chu, shtei chatzot chu ipi tina ham? Chatzot chu plural ham, singular ham? Plural hi chu. Chatzot ti, nati le kichai chu la, ipi dia shtei nati khel khel ham ti chu. Shtei chu pansah da jong, a number pa chu jaosah hi jongle chun, chatzot nati jongle plural hi kihe jing ahi chu. Ipi dia shtei apansah khel khel ham, na. Chukit jongle Yom Kippur ni a khu shnei izim ti chu. Shnei izim, kelngoi nou ni nan kai diu ti chu. Shnei izim, savim bakoma, asan dan jong kibang ding, akilo dan jong, amel jong kibang ding, akang hile khat, akang hile khat jong kang ding. Khat avom ahile khat jong vom thengset hi ding. Avom thengset ahile vom thengset khel gelgel hi ngai chu. Akihet lamdang na umlou ding. Akikhetna imacha umlou ding ti chu. Ipi dia shtei chu ti khel khel ham tile, shtei ahung hi tengle number ahin pansah tengle kibang chet ahi gel ngai chu. Akikhetna imacha umlou ding tin hi chu. Shtei number hung kiphah tengle. Hitobang ma chu shtei chatzot, shtei chatzot jong chu a meter toh, a centimeter abon a kibang chet ding. Pengkul ni na sem diu, ati chu. Pengkul ni semna ding chungchang thu a chu. Aban le kelngoi ni nan kai diu, khat Pathen a ding, khat Azazel a ding kiti chu na. Yom Kippur ni a chu. Azazel chu koi ham? Thilha te. Ale, chijeh a chu, hitobang a chu thil kibang chet chet na asem ahi bang a chu, Hoshana Rabbah a pat na Yom Kippur kikah a toh, 7 Tammuz toh 9 Av kikah chu kibang ahi ti chu. Pathen in Rabbi, Amar Rabbi Levi in, ipi ti asei ham ti ahile, Ze'ev et Rav, lekhabu Ze'ev et Rav a kijih in tin, Yalkut Shimoni a thu kijih asei chetna ape in tin, Amar Rabbi Levi, Kol chodshei yihye moed bikesh Hashem. Pathen in, Kites, summer sunga na, summer sunga chodesh jouse a hi kut um dinga request ana bol ahi ti chu. Ana gon ahi ti chu Pathen in. Summer lai jouse a hi kut um soh kei ding, kut khatcha kut umlouna umlou dinga hi Pathen in ana gon ahi chu. Agon ahile ipi ti tam, hiche isei nau lha a chu. Tammuz lha a chu, Tammuz lha a chu ana pe got ahile, ipi ti tam, Chet HaEgel jeh a chu Pathen in a cancel kit na. Chet HaEgel thoidamna dinga chu 9 Av ni a chu Yom Kippur koi ding ati kit na ahile, 9 Av ni a ipi ti kit tam, gam velhi a che hon agam aseiset uva ahile, agam seiset nau, agam seiset te thusei chu itahsan jeh uva, Pathen in Yom Kippur eipeh diu lai chu alahdoh ahi chu. Achuti jeh ahile ipi jeh ham, Tisha B'Av iman lou nau chu Lashon Hara jeh ahi chu. Ale tun, themkhat, ipi jeh a 7 Av ni a hi, 7 Av ni a pat na chu na, 7 Av ni a pat na chu Gentile te hi temple sunga ana lut uvin tin, vohsa ana neh u, ju ana don u, 9 Av nilhah lama hi Jerusalem ana hal pan u chu. Ipi jeh ham iti ahile, hoiya pat a hung kipan ham hiche chu. Gentile te chu heikhal sung Jerusalem a temple sunga ipi jeh a lut thei lou ham, ti pa in sei diu ahi chu. Hiche chu answer hoiya kijih ham tile Devarim lekhabu a ana kijih ahi chu. Devarim lekhabu a chu ipi sei ham tile, di zahav. Pathen in zahav eina peh u chu na. Zahav hi leiset chunga Pathen in zahav, zahav chu ipi tate eipao a? Sana. Sana hi Pathen in leiset a ipi dia sana asem ham? Ipi jeh hi din naginchat uvam? Ipi dia la sana? Sana ipi dia hi o? Na. Sana asem chu ipi dinga sana kisem mong mong ham leiset chunga? Sana um hi jong le kihing thei mama ding ahi chu. Ipi dia sana asem khel khel iti ahile, numei ho khi o ding jeh hi poi te chu. Numei hon bilbah kibah diu jeh hi poi te chu. Ipi jeh ham? Jerusalem kisahna ding ahi chu. Jerusalem kisahna ding mong mong a hi zahav ana sem ahi chu. Pathen in Egypt gam a pat a Am Israel te hung potdoh a chu sana dangka tamtah anei uvin, sana dangka tamtah anei lou, anei jeh uva chonset lou ahi ti chu. Ipi jeh a chonset lou ham? Sana dangka tamtah anei jeh uva bongnou asem lou ahi chu. Tia chu Moshe Rabbeinu in Pathen aphoh ahi chu. Moshe Rabbeinu ho level na phah lou chu Pathen naphoh thei uve chu. Hichu. Pathen koma hi Moshe Rabbeinu in, ipi atia ahile Am Israel te chu sana hijat jat pi chu napeh ham? Sana hijat jat pi chu napeh dan le chun chonset lou lou diu ahi ti chu. Pathen in ipi ti donbut nom? Ken sana chu nahon bongnou semna dinga kasem hilou pi a, temple semna dinga kasem hi bou chu la ti chu. Chukit jongle temple khang lai a chu, first temple to second temple chu, agabulu tete in ni ijat sana alu uvam ti chu. Jerusalem kisahna, temple kisahna a sana ahin ludoh u chu, market na sana man chu 50% akim jing e ti chu. Hichen geiya chu leiset pumpia zahav sana dangka kiti jouse hi Jerusalem a ana um ahi chu. Sana jouse a source chu temple hi ahi chu. Chuding mong mong a chu Pathen in asem ahi ti chu. Ahile tun. Sefer Pnei Menachem, Admor Migur kiti pa in ajih. Aman Masechet, Talmud Masechet Yoma Tet Amud Bet na chu hilchetna pe intin. First temple chu Gilui Arayot, ipi jeh a ase ham itile, first temple chu Gilui Arayot, Gilui Arayot chu nahet u chu na. Hello, na um uvam? Jonthang hoi na. Gilui Arayot chu Jonthang hoi, Sfichut Damim la. Nahet u chu na. Tultha, Avodah Zarah. Hicheng thum jeh a chu first temple se ahi chu. Aban le second temple chu ipi jeh a se ham? Sinat Chinam, Lashon Hara. Melchih tau. Injo le hung jao ding ahi chu. Pnei Menachem in, Pnei Menachem lekhabu in, Chazal te in Sanhedrin, Masechet Sanhedrin a asei u. Chonsetna kiti jouse hi, chonsetna jouse hi a source umlou umpoi ti chu. Tua isei ho sese chu na. Tua isei u chonsetna jouse chu. Sinat Chinam, Lashon Hara, Gilui Arayot, Sfichut Damim, Avodah Zarah. Tu khanga chonsetna kiti jouse hi, hiche chu a source ahi chu. Tua chonsetna temple set lona ho chonsetna jouse hi, chonsetna jouse dinga a source ahi uve chu. Nahethem uvam kasei chu. Jerusalem kisuhset jeh ho, chonsetna ho jouse chu na. Hiche hi api hitau chu. Leiset chunga chonsetna ding jouse pi ahiuve chu. Hiche ho a kona hi hung bahjam a chonset dang dang hung kibol ahi chu. Chuti ahile chonsetna jouse hi a source chu ipi ham? Tua temple kisuhsetna nga ho jeh chu. Aban le, Kol tzara le'am Yisrael yesh bo chet ha'egel. Am Israel ten genthei athoh nau, hesoh genthei athohna ho jouse hi a source hoiya hung kipan ham? Chet ha'egel jeh ngen hi jeh chu. Chet ha'egel a ina chonset jeh uva, bongnou lim semthu ina hou jeh tah jeh uva hi, tu khanga jong Am Israel te hi igenthei toupeh u ahi ti chu. Tun, Ashla HaKadosh in, אין לך עבירה שאין לה חיבור לחטא העגל. Chonsetna tulai khanga chonsetna inei jouse, ipi chonsetna hijeng jongle, chonset kiti popo chu, Chet HaEgel toh kijopmatna anei thotho ahi ti chu. Anei soh kei chu chonsetna jouse. Egel. Egel chu Rashei Tevot abbreviation, ipi abbreviation ham tia ahile, Egel spelling het uvam. Aleph, Gimel, Lamed, na. Ipi abbreviation ahi dem. Aleph chun ipi kou doh am. Arayot. Gimel in ipi kou doh am. Gezel. Lamed in ipi kou doh am. Lashon Hara. Hiche chu achom lama nan la ahile, ngai tau, Arayot, Gezel, Lashon Hara chu achom lam in hin la le chun ipi ham. Egel hi chu. Egel chu ipi ham, bongnou. Chutia ahile bongnou lim isem thu ihou jeh uva chu, itobang bang chonsetna hung potdoh be am, hiche bongnou lim hou jeh a chu. Arayot, jonthang hoi. Gezel, guhchat. Lashon Hara. A Egel. A Egel thucheng meimei jeh a. Rashi in. Moshe Rabbeinu in Parashat Devarim a athusei jouse chu. Thucheng khat jeng jong pai ding umpoi ti chu. Thucheng khat. Thucheng khat meimei jeng jong chu, Am Israel te eiphonau ahi ti chu. Avetsah um soh kei ahi ti chu. Ele hadevarim, ati chu na. Apat patna thucheng ni meimei jong chu tuni lha idinpi diu ahi chu. Ele chu. Ele chun ipi akou doh nom am, ipi akou doh thei ham tia ahile, Penei Menachem lekhabu mama in. Afilu Ele toh Devarim. Amani thucheng ni meimei jong chun koudoh tamtah anei intin, Yesh kama averot nikra beshem davar. Chonsetna jat ijat ham khat hi ipi ti kiminvo am, davar tia kiminvo. Chijeh a chu Ele hadevarim. Devarim chu ipi a pat ahung kiladoh, davar a pat ahung kiladoh ahi chu. Achuti jeh a, chonsetna chi ijat ham khat hi Bible a, chonsetna chi ijat ham khat hi davar tia kiminvo ahi chu. Ipi pi ham in vet diu ahi chu, davar kiti ho chu. Gilui Arayot, koi ham Bible hin sim ding. Gilui Arayot chungchang thu ahi. Deuteronomy bung 23. 23, chang 15 toh chang 16. 23, 23, 15, 16, 17. Koma kona vetsahna chu nangin na henga ahung ahile, apupa henga na lungpeh jing thei lou ding ahi. Ama chu nangma jal a, nangma jal a tah a chenga nang toh na cheng khom lou ding. Hoilai mun hijongle, aman alunga adei laitah, na kholin sundung hoi kum hijongle, aman adei laitah, chen mun dia adeina a chu cheng ding ahi. Ama chu nangin na bol ngen thei lou hel ding ahi. Velo yira'eh becha ervat davar. Jonthanghoi chungchang thu kiseina um am? Israel chate koimacha jong milim houna kineija motia panga akijong thei lou hel ding. Chujongle Israel chapate lah a jong milim houna kinei jam ho tia panga kijoh thei lou hel ding ahi. Ta chu. Ivrit na chu veleu chun. Devarim Chaf Gimel Tet Vav na chu, Velo yira'eh becha ervat davar ti chu. Ervat davar, jonthang hui dinga mi na vet lou diu. Numei hen lang pasal jongle, jonpi dinga na vet lou diu ti chu. Velo yira'eh becha ervat davar. Davar ti chu na. Ervat chu ipi tina ham, chonset, jonthang hui lang pang chu ervat kiti intin, abana davar ti chu. Kicheh tah tah chu. Chonset lah a, davar tia kiminvo ume iti ho lah a chu, ervat chu khat number one hita. Davar tia kiminvo. Abana, Deuteronomy Tet Vav Tet 16. Hishamer lecha pen yeheh davar im levavecha el ya'al. 9. Nangman changkong ding lai pet, na koite toh na tua na atpat nia pat hapta sagi na sim pat ding. Hitia hi hapta sagi a dinga na sim ding ahi. Ka sim dom le. Chule hapta sagi a Ngai ti, ngai ti, Tet Vav kati vang chu, ijat ham na sim chu, chapter ijat ham? Chapter 16. 16 na. 15 joh chu ka sim ti le. 15:9. Chingthei jeng chuti louva le, nangma lungthim jenga jong, Nakhon. Lungneona hung lut khan tin, hitia na sei ding, kum sagi ding kum, kilhalona kum chu ahung nai tai na tia, nangma na sopi vaichapa chu na mitthip a, imacha jong na pe nom lou ding, chuteng le ama chu Pakai henga nang douna hung kap ding tale. Nakhon. Hichu nang dinga lungset ding ahi. Ta chu. Avodah Zarah chungchang thu hi chu. Hishamer lecha pen yeheh davar im levavecha el ya'al ti ahi chu. Hiche a chu kiveng, ipi ti ta, kiveng phan ti ta de i pao a chu. Kiveng phan ti ahi chu. Kiveng pha in ti ahi chu. Hishamer lecha pen yeheh davar im levavecha el ya'al ti ahi chu. Pathen dang hin hou kha nate ti ahi chu. Achuti jeh a chu Avodah Zarah jong chu davar tia kiminvo ahi chu. Abana Gezel, Deuteronomy Yud Tet, Tet Vav. 15, 16. Amavang asohbul chun, nang jah a seiya, kei vang nahenga konin potdoh ponge tia sei jeng tah a, nang toh kilungset tah a na um jeh a aman, nang le na insung mite alungset den jeng le, nangma thih tur khat na lah a hung. Ngai ti, ngai ti, nai lou pi. Yud Tet chu, ngai ti. 19. 19. Na bong hon le na kelngoi hon lah a apeng masa jouse, achalgah pou chu Pakai na Pathen dinga na thenso a na pehdoh ding ahi. Na bong apeng masa jouse chu na tohna na man thei lou. Ngai ti, ngai ti, i pao a chu dih thei hi. Bung 19, bung 19. Bung 19, chang 15 apat chang 16 kikah. Itobang themmona hijongle, mi mosona dinga hetbohsa mi. Mi ni na kikoi, na mi ni na kipui ding ti chu na. Al pi shnayim edim, na. Al pi shnayim edim o al pi shalosh edim yakum davar ti chu. Thil guh chungchang thu hihen lang, guhchat chungchang thu hi jing jongle, witness na pui ding ahile, mi ni ahilou le mi thum beh na pui ding. Hichu chu ipi kiti em, edim yakum davar ti chu. Hichu tabang hichu tua chonset thum i sei ho jouse chu davar akiti soh, davar kiti soh kei chu Bible sunga. Abana chu ervat davar, ervat davar, lashon hara, ervat davar chu lashon hara toh hung kitekah ahi chu. Lashon hara toh bon thakhat hi, thakhat khat hi ahi chu. Hiche ho chonsetna jouse chu davar kiti intin, Moshe Rabbeinu in Am Israel te koma asei chu, ele hadevarim. Hiche thucheng ho hi nabil uva kibah jing uvin, atina pa chu, ele chu inja chu abbreviation isei uvam isei lou piu na. Ele chu ipi abbreviation ham iti ahile, Aleph, Lamed, Hei chu ipi ham abbreviation? Nahet kha uvam? Naimil u ta na. Ele chu chu ipi ham, ipi abbreviation ham tile, avak lashon hara tina ahi chu. Aleph, Lamed, Hei. Aleph chun avak, Lamed chun lashon, Hei chun hara. Avak lashon hara tina ahi chu. Achuti ahile, inja davar tia iminvo u chonsetna jouse chu, lashon hara nahup tha soh kei tina ahi chu. Lashon hara sei chu ipi pi chonset hitabang kiti am? Lashon hara sei a chu itobang chonset a kisim am? Tulthat, avodah zarah, jongthang hui bol toh kibang chan e kiti chu na. Chijeh a chu Moshe Rabbeinu in, hiche cheng ho, davar kitia chonsetna kisei jouse a hin kiveng pha uvin ti chu. Achuti lou ahile, hichea kona chu lashon hara hung pot ding ahi ti chu. Kimelchih tauvam. Gilui arayot, gezel, avodah zarah. Hiche ho hi aum laisa, hiche ho cheng thum ha hi, hiche ho cheng thum hi Torah in davar tia aminvo hintin, achuti jeh a, hiche cheng thum ho a hi nakiven hoi lou ahile, lashon hara hung pot ding ahi chu. Lashon hara chu Masechet Sanhedrin ipi ti sei am ti ahile, sakul ke avodah zarah, lashon hara sei mi kiti chu avodah zarah bol tabang, gilui arayot bol tabang, sefichut damim, mi that tul that tabang a kisim ahi chu. Chijeh a chu Moshe Rabbeinun, ele hadevarim, ti thucheng ni meimei asei jing jong chun, chonsetna cheng li ho, chonsetna lah lah a huisi li cheng ho, aseina ahi ahi chu. Hiche ho hin kiveng pha uvin ti chu. Nakiven phat lou a le ipi soh ding ham? Be'er Moshe lekhabu in, Moshe in, tuni chan geiya hi ipi ati ahile Bnei Israel te hi masei ibol bol nalai u ham ti chu. Journey ichi chi jing u ham? Iti ahile, lashon hara hat jeh ahi ti chu. Mihem chu lashon hara hatna mun a hi, lashon hara sei hatna ahile, journey chi chi jing ahi chu. Avang um thei lou ahi chu. Aban kit le, ele chu. Ele hadevarim. Hi ele hadevarim ho ana chonsetna ahile, journey nabol ding ahi ti bang uva chu, Am Israel te jong journey ana bol uvin tin hoilai lai exile nache uvam? Exile achena jouse akoudoh kit ahi chu ele chun. Ele chu ipi ham? Aleph. Aleph chun Edom. Edom chun hoilai temple ham asuhset chu? Second temple chu na. Edom in second temple asuhset ahi chu. Ipi jeh ham? Ipi jeh a kisuse ahi tiu tade? Lashon hara. Edom chu koi ham? Edom chu koi chilhah ham? Esav. Esav in Yaakov chu alungset nam, avetda am? Avetda ahi chu. Lashon hara chu ipi ti hung kipan ji ham, lashon hara kiti ipi ti hoiya kipan ham, kivetdana a kon hung kipan ji ahi chu. Lashon hara hat pet a chu, lashon hara in ahat jeh uva chu, Edom hunga lashon hara te master pa. Edom hung intin, veta vang lashon hara hat jeh a ken kahung suhsetpi nahi ve ti hung hil uve chu. Lesson hung hil u chu. Ama khat te eiho kigeldoh lou chu. Sefer Nezer HaKodesh. Tun Nezer HaKodesh lekhabu sunga ilut diu va ahile, Parashat Vayetze. Parashat Vayetze themkhat ve leu hen. Hichea kona chu Tisha B'Av potdan hung imudoh diu ta chu. Yaakov in Esav Esau katin Lavan in ahin dalhah a chu, iti nikho ham, nahet u kha uvam? Najah kha mama u hia, Sabbath masa chu. Ajeh chu, ipi jeh a nahaimil u ham ti ahile, Sabbath ni le hin extra lhagao kidong hintin. Na extra lhagao pau chun apuh to ta chu. Motsei Sabbath a nalhadoh uva chu manu. Rosh Chodesh Av ni ahi ti chu. Rosh Chodesh ni hintin apotdoh chu na. Yaakov Lavan in a pat a hung jamdoh chu. Rosh Chodesh Av ni ahi chu. Rosh Chodesh Av a hung jam ahi chu. Rosh Chodesh Av a hung jam intin, Rosh Chodesh Av a hung jam hung ahile, lamkah lah a chu, hoilai an phah ham khat a chu, Lavan in ahung del phah chu la na le, ahin nungdel phah na mun chu. Lavan in ahin nungdel phah a chu, iti nikho hitam tile 7 Av ni hitai chu. 7 Av ni a ahin del phah. Tha chimit ding agot ahi chu Lavan in Yaakov insung mi sese chu. Agot ahile Pathen vantil in ahung kimupi intin Lavan chu Yaakov insung mi nakhoi kha thei lou ding ahi ti chu. Nakhoi kha ngei ngei naneh kha ding ahi ti chu. Ima nalo thei lou ding ahi ti ahile Lavan in jong alo ngam lou ahi chu. Yaakov kom ahung lhun a hi Pathen vantil, Pathen in warning ahung pe dan ngei ngei le, tunia hi nathi ding ahitai ti chu. Warning eipeh jeh a kahing hoi nahi ti chu. Chuti ahile, eini kah in shalom bol hitin. Eini kah imacha gal um talou ding. Shalom bol hitin, kitepna sem hite ti chu. Brit bol hite ti chu. Brit. Hichea chu Yaakov in Brit abolpi intin, Bereshit bung 31. Chang 45, chang 45. 31. Bung 31. Bereshit. 45. 45 umlou ham? Chuti ahile, tin Yaakov chun song khat akhohdoh in, song thom in aphut tai. Sim pehpeh ta. Chujouvin Yaakov chun amite henga song hin dohkhom uvin atile, amahon jong ahin dohkhom uvin, athuh in, asekhom uvin, chule song thuh chunga chun ahin ne tauve. Mem Zain, 7 jong. 47 jong. Song thuh chu Lavan. Lavan. Yegar Sahadutha asah in, hiche mama chu Yegar Sahadutha. Yegar Sahadutha. Lavan in ti tang. Hiche mama chu Yaakov in Gilead asah e. Hichea chu Vayikra Lavan kitepna asem hon intin, Yaakov toh Lavan in kitepna asem hon a, song khat aphu hon. Asong phu hon chu Lavan in ipi min aphu am? Yegar Sahadutha ti chu. Pangal pau ahi chu. Yegar Sahadutha. Yaakov in ipi aphu am? Gilead aphu ahi chu. Bible sunga, Bible kiti hi, Hebrew Bible Tanakh kiti hi, Hebrew pau ngen bou ahi chu. Lashon HaKodesh, pau thengtho ahi chu. Pau thengtho la, Pangal pau cheng ni hung kijep lut ahi chu. History a number khat na ahi chu. Tua isei pau chu ve tang. Ei pau, eimi Bible lang chu ledoh thei hi ve tang. Yegar Sahadutha ti chu. Yegar Sahadutha. Nana toh nau na thun teng le, Yegar Sahadutha ti le. Pangal te koma. Kijih doh di. Yegar Sahadutha aphu chu, Pangal pau thucheng. Hebrew pao thucheng thengthou lah a pangal pao cheng ni hung kijep lut ahi chu. Na. Hichu, achuti jeh a chu Pathen in jong pangal te, ahilou le namdang te ho hi, Goyim te, Gentile te chu temple sunga, Kodesh Kodeshim sunga lutna thei ding chance apeh ahi ti chu. Ipi jeh ham, Yaakov in Bible sunga pangal pao thucheng ni Lavan ahetlutsah jeh a. Pathen in kitepna sem in atipi, kitepna sem hon atilou pi a. Yaakov in ama lunggel tah a, hungin kitepna sem hite ati chu. Pathen adoh sese lou ahi chu. Pathen in ipi jeh a kei neidoh lou, neidong tong o. Pathen dong hen lang hile nasem lou ding ati ding ahi chu. Pathen dong lou a aman kitepna Lavan toh asem ahile, akitepna sung hon chu Lavan in, ipi ham asei chu. Yagar Sahaduta ti chu. Thucheng ni hung kijep lut ahi chu. Thengthou lah a pao, thengthou lah a thucheng ni pangal pao hung kijep lut thei ahile, Kodesh Kodeshim mun jouse lah a mun thengthou pen a Gentile te lutna ding chance apeh tin ahi chu. Chujeh a chu temple sunga Gentile te 7 Av ni a, ni ni sung. Ni ni sung vohsa aneh uva temple sunga. Ni ni sung red label adon uva. Bira adon uva. Duma kijil uva che. Ha? Kahet di dou pi ken. Rasin jong ale lou pi tia chu. Rasin jong ale di lou. Sung min hi jing ahi chu, sungphu min tin hi jing ahi chu. Chujeh a chu kimelchih in lang natoh nalhun teng le pangal te koma. Yagar Sahaduta ati le chu. Galed ti chu. Galed, sungphu min hi thotho chu la. Yagar Sahaduta Targume Shel Galed ti chu. Pangal ho chu ledoh sah ta. English a jong Galed ati thotho chu. Eipao Bible a Galed ati. English Bible a Galed ati. Aledoh thei lou pi. Ale tun. Yaakov in achuti jeh a chu ama jeh a Gentile te in temple sunga lutna ding chance anei u ahi jeh a chu Arvit eiphopi u ahi ti chu Yaakov in na. Arvit taona kiti hi poimo ahi chu. Ipi jeh ham, ipi jeh a poimo ham, jan kiti hi ipi toh tekah ham. Choser Emunah, Emunah neilouna phat toh kitoh ahi chu. Chujeh a chu Megillat Eicha a jong. Megillat Eicha chu ipi tam, Eicha yashva bidad ba'ir rabati im hayta ki almana rabati bagoyim sarati bimedina hayta lamas. Bakho bikta balayla ti chu, balayla ti chu. Jan in akap e ti chu. Sun in akap e tilou ahi chu. Jan in akap e ti chu. Ipi jeh a jan a kap khel khel ham. Ipi jeh a sun a kap lou ham tile. Jan ahung hi teng le meithai nu chu. Jerusalem chu meithai bangin akijam e ti chu. Meithai bang akijam in, ahom keu in akijam in. Meithai nu chu alhem bi ding aumpoi. Jan teng le alhem bi ding aumpon. Sun teng le chun ipi jeh a kap lou ham tile sun teng le aloi le pai aum e ti chu. Aloi le pai ho toh hung kihoulim vel dung le alunghelna amanghil jin. Hinla jan ahung hi teng le chun mi jouse kilunghel nom ahi chu. History jouse hung kigeldoh ding. Nunlui ngai a kap loi. Ajat jat a kap loi hung um ding ahi chu. Hijeh chun Eicha bidad ba'ir ti chu ama jong achangseh in lonely tah in akap e ti chu. Jerusalem jong chu. Hijeh chun hiche loneliness hina pa sulamdang thei ding, sudam thei ding chu ipi taona ham tile Arvit ahi chu. Hiche phat hi Yaakov Avinu in aphat ahet jeh a chu. Hiche pettah hin Pathen ngailutna, Pathen mi khotona akihong e ti chu. Jan khothim nunga hin na. Ahivanga chu mi gel dinga chu, wow, hopeless kahi tai tin ahi chu. Kho athim ahile hopeless ahi chu. Athim kiti chu hopeless sign ahi chu. Hopeless sign ahi pettah jeh a chu. Pathen kot kihong jo kit nalai chu. Chijeh a chu ken Gentile ten temple sunga lutna ding chance kapeh na, ahung potdoh thei kitna diuvin tia Arvit aphu ahi chu. יעקב ראה בית המקדש בבניינו בחורבנו. Yaakov in ajan manga chu סולם מוצב השמימה, van kido, kalbi kido amu chu la na le amanga. Hiche a chu בית המקדש kisuhset ding toh, kisah ding toh, akisah ding toh, akisuhset ding toh, akisah ding toh, akisuhset ding toh, akisah ding toh, akisuhset ding amu ite chu. Abona amu soh kei, akisah ding dan jong amu, akisuhset ding dan jong amu ahi ite chu. Kalbi a chu. Babel vantil chu step ijat na chen ta de, Babel gam a isuhchan nau chu. Kum 50 ham. A number chu kahe tapon na. Hichen chu kakal ahi chu, step 50 chan kakal a hung kitang lha kit ahi chu. Yavan te vantil chu step 100 chan kakal a, hung kum lhuh kit ahi chu. Greek te khang a chu na, kum 100 sung Jerusalem ana vaipoh chu la na le, Hanukkah khang lai a chu. Hiche chu hintin, ale, Madai te in, Madai te vantil chu a step 60 na chan kakal a hung kitang lha kit. Aban le Edom vantil chu akal in hung kum tapoi ite chu. Kaltou paipai intin hung kum talou. Chuphat a chu Yaakov hi lungkham ahi chu. Lungkham intin ahile, jingkah hung kithoa lungkham val intin ahile Pathen in lungkham hih in. Edom vantil chu ken kahin sot lhah ding ahi ati chu. Itile nahin sot lhah diu ati chu Yaakov in. Am Israel ten tshuva abol ni ni leu kahin sot lhah ding ahi ati chu. Am Israel ten tshuva abol ni ni leu kahin sot lhah ding, kahin sot lhah lhah le Beit Hamikdash kisa ding tai ati chu. Beit Hamikdash chu mihem ten eihon isah diu ham, lole Pathen in asah ding ham? Pathen in asah ding ahi chu. Samicheinu bibinyanou ati chu. Samicheinu Tehillim a na. Samicheinu bibinyanou ti chu kagel tavang. Samicheinu kakipah diu. Bibinyanou. Bibinyanou chu ipi tense ham? Ipi tense ham kati ni koi ipi guf ham? Hu, na. Ani, ata, hu, hi, kiti ho lah a chu. Hoiche pen chu ham bibinyanou chu? Hu. Hu a pen hi chu. Hu guf a pen hi chu. Chuti ahile koi sah hi o, bibinyanou ti ahile Pathen sah ti hi chu. Pathen in sah sah in le lhah ding. Eiho in finishing bou ibol diu. Finishing. Surutim fit di bou hi tau chu. Ei mite ahile sajan sitna ding. Hichea chu, Beit Hamikdash jong chu sahsa kan tah lhah sah ding. Lungkham hih in. Am Israel ten tshuva abol ni ni ule, hung ding tai ati chu. Tua hi Beit Hamikdash nai tho ta tin, ti thei chu. Ajeh chu Beit Hamikdash tahtah um laiya chu mi adin uva hijongle 2 meter ter in mun neocha khat ahi jing uva chu akah uva 2 meter ter a kikah ahi ati chu. Amidah abol teng ule na. Amidah abol teng ule, hitia kiche jing laipi chu, amidah abol teng ule, 2 meter a ong thet ji ati chu. Dilsuhna ding ho ahin. Achuti ahile tulai tah hi corona jeh a 2 meter ter a kikah uve chu. Adan i tho pan u ta chu. Practicing i bol u ti ni ta chu. Aphalam lam a i kila lou leu pi a. Ale tun. Yaakov hung kithodoh a chu, a imutna mun a, mang aneina mun chu hung kithodoh phat na chu, song aphu intin, asong phuna min chu ipi ati am? Ipi kho asa am? Beth El ati chu na. Beth El chu Beth Elokim ti ni chu. Beth El asa chu. Haeven asher shamti ba, asher shamti ba ihye Beth Elokim ati chu. Hiche song kaphu hi Pathen in hung hi hen ati chu. Haeven asher shamti. Hicha chu Pirkei de Rabbi Eliezer a ihung lut diu vin tin Lamed Hei na a. Yaakov in sung atun chu Beit Hamikdash Shlishi ding avetsah ahi ati chu. Beit Hamikdash athumna ding avetsah, ipi jeh ham? Ipi jeh ham iti ahile Beit Hamikdash athumna pa hi Nikra Beit ati chu. Beit tina kiminvo e ati chu. Rishon chu. Beit Hamikdash Rishon chu Bereshit bung 22, chang 14 na a. Vayikra Avraham shem hamakom hahu, asher yireh, asher ye'emar hayom behar Hashem yireh, ati chu. Nan sim diam ei pa chu. 22:14. Bereshit 22:14. Avraham in hiche mun chu ati chu. Avraham in hiche lai mun chu amin Pakai in thilto kingaitona ding mun asei in, hijeh chun tunin jong Molvum a Pakai in thilto ding akingaitona mun ti asei tai. Molvum ati chu. Behar ati chu. Nikra Behar ati chu. Hayom Behar Hashem yireh. Tuni khoa hi Pathen in mol a chung kimupi ding ati chu. Mol ati chu. Beit Hamikdash Rishon chu Har. Har kiminvo chu. Har tia kiminvo. Beit Hamikdash Sheni chu Bereshit mama 24. 24 Samech Gimel. Samech Gimel chu ijat ta, 63. Umam. Vayetze Yitzchak. Chuin Yitzchak chu nilhah in tolhanga lum ngaito gon dingin apotdei in agadadoh a avet le, sangsaote ahung kijot chu amu tai. Veleu chun. Vayetze Yitzchak lasuach basade lifnot erev ti chu. Yitzchak chu taona mang jou, hampal a pat a hung potdoh ahile, sangsaote ho amu a Rivka anpui amu tai ti chu na. Hicha chu, vele chun, Beit Hamikdash Sheni chu Sade kiti chu. Rishon chu Har tia kiminvo a, Sheni chu Sade tia kiminvo a, Shlishi chu 28. 28 Yud Zayin, 17. Akichat lheh jengin ama jong hiche munpi hi iti tijat kichat um ahitam. Hiche lai hi Pathen in ahiloule thildang imacha hi ahitapoi. Jongle hiche lai hi vankot ahi. Vayikra vayomer ma hanora hamakom haze. Hiche in, hiche lai mun hi itobang loma loupi a, itobang loma kichat um hitam ti chu. Ipi aseina ham, Beit Hamikdash mun ding chu aseina ahi chu. Ma nora hamakom haze ti chu. Nora ti chu eipao a chu kichat um ti ana le, ale thu bou hintin. Nora ti chu itobang loma loupi hitam ti ahi chu. Ma nora hamakom haze. Bet Elokim ati chu. Bet hung kiti teng le chun, ipi tina ham, sunga kisa in chu Bet kiti chu. Chuti ahile Yaakov in amang hung thodoh doh a, amang neina mun chu, sung aphu chu, Ye Bet Elokim ati chu. Hiche mun hi Pathen in hung hi ding ahi ati chu na. Chijeh chu Beit Hamikdash Shlishi chu tonsot, tonsot a ding tin ahi chu. Sung hung hi teng le chun tonsot, tonsot a ding tin ahi chu. Ale tun, Yaakov in tua hi lut leu hen, ipi jeh a kisuhset lou ham, Beit Hamikdash chu, Sheni chu, ihung lut pat diu ta chu. Yaakov in 28 mama chu na, 28 verse 20 na chu ga sim ti ipi asei em. Vayedaber Yaakov neder lemor im ihye Elokim imadi, Pathen in ka koma na um jing ahile kitepna khat asem chu. 28:20. Hichun Jakob in kikahna khat anei jin hitin asei je. Chutia Pathen in eiumpi jinga hiche kachena lampi dunglhunga jong eichin jinga neh ding changlhah le sil ding ponsen eipeh a. Ahile. Kapa in lama lungmonga kahung kile kit eijai ahivangle Pakai chu kei dingin kaPathen hintin. Chule hiche jong kakhomkhoa kaphudoh hi Pathen din hung hiding, chutengle nangman neipeh jouse hi thokhat nangma kapeh ding ahi. Chuchu Yaakov in Pathen koma kitepna asem intin, kalampi chena neikilhonpi jinga, neiumpi jinga, neh ding lechem neipeh a, sil ding pon neipeh a, kapa ina damsel a neikinunglesah ahile, ka Pathen nahi ding intin, ka soma khat kapeh ding ahi ati chu. Hichea chu, athuthum ho chu, athilthum ho chu, Pathen koma athilthum ho chu veleu chun, gashmi, leiset chungchang thu toh kilou ahi chu. Na, leiset chungchang thu toh nate ding ahile chu, na, leiset chungchang thu dinga navet ahijongle vet thei kit ahi chu. Leiset a dinga. Ajeh chu ipi ham iti ahile, mihem chun, abang khat loi chun, ipi jeh a lechem athum o, Yaakov in. Le, neh ding lechem neipeh a. Von ding sil ding pon neipeh ahile ati chu. Mihem abang khat loi chu, ama le aman akineh thei lou chu. Lechem anei jing vanga, ama le aman akineh thei lou chu. Doctor a um a, pipe ahetlutpeh uva. Bu ahetlutpeh tho uva chu pipe a na. Hiche tobang chu kahi louna dingin. Tia jong lah thei chu, ama Yaakov thilthum pa chu. Sil ding pon neipeh ahile ati jong chu, leiset thua lah thei kit ahi chu. Ipi tin lah thei kit ham. Mi khat chun almirah a von ding dimset anei chu. Ahivanga akivon kha lou chu, ipi jeh ham, hospital a um jeh a. Hospital te von bou kivon von jing ahi chu, almirah a von tamtah um ho chu avon kha lou ahi chu. Chea chu sil ding pon neipeh ahile ati chu, damsel ding tin ahi chu. Kavon ho kakivon thei jing na dingin, tin ahi chu. Leiset thua navet ding ahile. Ahile lhagao thua navet ding ahile. Lhagao thua chu. Rava Midrash. Midrash Rabbah. Ushmarani baderech. Kalampi chena neiven a. Lampi chena neiven chu ipi ham iti ahile, hoilai ham achena chu. Hoilai ajot pet ham, tua sei chu. Lavan kom ajot pet chu na. Lavan kom ajot pet hintin, Lavan chu itobang mi ahi kahepon. Lavan te bula kahung tou a, an kaneh tengle ipi thu asei ding ham kahepoi. Lashon hara asei mai thei ahin. Hijeh chun lashon hara kon neiveng in tin ahi chu. Hishmarani baderech ati chu. Kalampi chena neiveng in ti chu. Ajeh chu ipi ham Lavan chu itobang mi hiding kahepon, lashon hara asei kangai louna dingin neiveng in tin ahi chu. Abana chu. Lechem. Lechem neh ding, lechem neipeh ahile. Lechem leikhol. Lechem chu arayot toh tekah ahi chu. Jonthang hoi toh tekah ahi chu. Hoi ipi jeh ham tile Bereshit 39:6 na chu. Potiphar jinu chungchang thu. Hichun aman jong anei jouse chu Joseph henga adalha jengin, ama anei tah jeh chun aneh ding, aneh tilouvin thildang imacha ahepha tapon. An neh toh, ajinu seh seh chu na. An neh ding toh, alechem neh ding toh, ajinu seh seh chu ama ahi chu. Potiphar in. Adang sese chu Joseph khut noiya apehdoh chu. Joseph khut a apehdoh, ipi ham apehdoh lou chu, alechem neh ding toh, ajinu seh seh apehdoh lou ahi. Chuti ahile lechem chu arayot toh hung kisai ahi chu. Jonthang hoi toh. Yaakov in lechem neh ding lechem neipeh ahile, ati chu ipi ham ti ahile, gilui arayot a pat a neiven ahile, tin ahi chu. Jonthang hoi a kona neiven ahile, ti ahi chu. Aban kitna chu, Kol asher lo beit Yosef, veshav bebeit avi. Kapa in a neinungpui a, damsel a neinungpui le ti chu na. Hicha, kapa in a nei nungpui a, damsel a nei nungpui a ahile ati pa chu ipi ham tile, shfichut damim. Tultha toh hung kisai ahi chu. Ipi jeh ham apa in a kinungle tengle, damsel a nei kinungle sah thei ahile ati pa chu. Ipi jeh a ti ham tile, apa in a kon ana nga ding o, Esav in ana nga ding ahi chu. Esav in ipi jeh a nga ding o, tha dinga nga ahi chu. Hijeh chun shfichut damim toh hung kibang ahi chu. Hiche shfichut damim, tultha a kona nei vena ahile tin ahi chu. Veshav bebet Hashem avi ti pa chu. Abana chu li Elokim. Chuti ahile ka Pathen nahi ding. Avodah Zarah toh hung kisai kit ahi chu. Pathen opposite chu ipi o, Avodah Zarah ahi chu. Hiche cheng chu ipi jeh a Yaakov in amasa penpen a chu, Hishamer baderech ti chu. Ka chena ka lampi a nei vena ahile ti chu ipi toh kisai iti u ham, Lashon Hara toh kisai. Ipi jeh a Lashon Hara chu amasat sah pen ham ti chu. Yaakov in athil thum lah a chu na. Pathen in hiche a konin eiveng hen atina lah a chu ipi jeh a Lashon Hara amasat sah pen ham iti ahile, Lashon Hara chu Masechet Gemara, Gemara Masechet Eruvin in. Lashon Hara shkula shalosh averot chamurot. Lashon Hara sei kiti chu chonsetna thum, ahuise cheh thum bol tabang ahi ti chu. Ipi ham, jai sei ho chu. Avodah Zarah, Shfichut Damim, Gilui Arayot. Tultha, Pathen dang hou, jonthang hui. Lashon Hara sei kiti chu hiche cheng thum bol tabang chet chu ahi chu. Ale tun, Netzer HaKodesh a, Netzer HaKodesh lekhabu ve kit leu hen. Hen hen avot hatumah. Tua chonset isei ho jouse u chu, tuma jouse, buhna jouse api ahiuve ti chu. Namel cheh u chu na, Gilui Arayot, Avodah Zarah, Shfichut Damim, Lashon Hara. Hiche cheng hi chonsetna jouse lah dinga api ahiuve chu. Api ahiuvin tin, ki yesh arba raglei merkava. Ajeh chu ipi ham tile, Pathen laltouna jong keng li anei, kisei hakavot in. Keng li anei, aban le asakol kangtolai in jong keng li anei ati chu. Asakol kangtolai chungchang thu chu nasim nom uva le Isaiah hu nasim leu chun. Isaiah hu in jong sei ve ta. Ale hiche ho chu, Masechet Chagiga in, hiche keng li ho sese chu ipi ipi toh kilou ham tile gancha toh kilou loi um intin, keng khat chu sil, sor toh kilou. Akeng nina chu neser toh kilou. Akeng thumna chu kruv toh kilou. Akeng lina chu Adam, mihem lim toh kilou. Hiche lah a chu mihem lim toh kilou chu koi lim ahi dem? Ipu ipa teu lah a koi lim pen toh kilou hi dem? Pathen laltouna keng li ho chu na. Chu chun kilopi anei chet hin tin, chule chu koi ham ti ahile mihem lah dinga Yaakov ahi chu. Yaakov lim ahi chu. Midrash Rabbah in, aban le Zohar lekhabu in jong asei in tin. Hiche keng li ho sese chu arba avoteinu ti chu. Ipu ipa teu li ho vetsah ahi ti chu. Ipu ipa teu li ho vetsah in tin, keneged ze arba tuma. Hiche ho against a chu opposite na chu buhna li ma um kit e ti chu. Buhna li ma um in tin, arba avoteinu ho chu koi koi hi vam? Ipu ipa teu li ho. Ngai tau, ka thusei chu. Kisei hakavot, Pathen laltouna chu. Pathen laltouna chun keng li anei. Keng li ho chu ipu ipa teu li ho toh tekah. Koi koi hi dem, sei teu. Abraham, Isaac, Yaakov dih. Alina pa dih lou. David. David chu koi o, laltouna tou ahi chu. David lengpa. Ale ve leu chun. Hiche ho opposite na chu buhna li jong um. Buhna li ho chu ipi ipi ham? Lashon hara, shfichut damim, gilui arayot, avodah zarah li. Chonsetna li huise chet. Arba mitot bet din, hitobang ma a chu thina jong, Pathen a kon mong mong a thina jong, li um ahi chu. Ipi ham li ho chu? Skila, Skila chu ipi toh ki opposite nam, Avodah Zarah toh. Sunga seli pa chu na. Srifa, mei a hal lih, mei a kihal lih kha. Mei in ahal lih kha. Hi, mei in ahal lih kha kiti ho. Sunga kisep lih kha kiti ho hi Avodah Zarah jeh ahi chu. Pathen a kon mong mong tin ahi chu, natural hilou pi chu. Abana Srifa, mei a kihal lih kha kiti ho hi, ipi jeh, ipi chonset jeh ham, Arayot. Hoiya pat a kihe am? Yehuda mounu Tamar chu. Yehuda mounu Tamar chu ajon, ajong e, tia ajah a chu, hin pui uvin hal lih ding ahi ti chu na. Jon Thanghoi toh kisai chu, mei a kikah, kah lih jeh ahi chu. Abana Chenek. Chenek chu hailel. Ahaihu umlou, hailel. Hiche chu ipi ham tile, ipi chonsetna toh ki opposite nam, Lashon Hara toh. Lashon Hara toh ki opposite. Tu chunga natna jong hi, tu chunga natna pa jong hi, corona hung vei teng le hailel vei chu. Chenek. Abana chu alina Cheref, chema kisat lih, Cheref. Cheref chu ipi chonsetna toh kisai am, Sfichut Damim, tulthat hat mi ho toh. Aban le hiche Nezer HaKodesh in, keng li ho chu Avraham, Yitzchak, Yaakov, cheng chu a main hiu chu la na le, ipu ipa teu la a main hi chu. Ahivanga, a main li bou seh seh chu keng kiseh a kavod ana man thei lou ahi chu. Touna keng thum bou thei lou ahi chu. Keng li ahi ngai. A main ho thum. Abana a main lou khat ngai ahi chu. A main lou chu koi ham, David. Seineo na hilou a, David na. Hiche chu ipi ham tile, hitobang ma a chu David chun ipu ipa teu keng thum, main thum ho jal a chu David hung pang thei ahi banga chu. Chonset thum ho jeh a chu, chonset thum ho sese a kona hi Lashon Hara in power akilah ahi chu. Tha akilah ahi chu. Chonset thum ho jeh a chu Lashon Hara in tha akilah ahi chu. Avraham keneged, Avraham opposite na ipi um am? Milim ho, Avodah Zarah. Ajeh ipi ham? Nimrod in ipi alo, meilhum sunga alelut ahi chu. Avodah Zarah bohkhop nom lou jeh a na. Yitzchak la, Yitzchak opposite na ipi um am? Sfichut Damim. Ajeh chu ipi ham tile, apan chem alap khum ahi chu. Thoi dinga, keidat dinga. Tha toh kilou ahi chu. Thana toh kisai ahi chu. Yaakov opposite na ipi um am? Gilui Arayot. Jon Thanghoi, ipi jeh ham iti ahile, Yaakov kum 80 ahi nunga, achi khat ve chesa, achesa kha pan ahi chu. Reuben anei dinga chu. Reuben aneina dinga achi achelha chu adam sunga dinga akhatveina hi ahi chu, Yaakov a dinga. Chijeh a chu Jon Thanghoi toh ki opposite ahi chu ama chu. David la. David opposite na ipi um am? Lashon Hara. Ajit avei, ajit avei a mi jouse hin David lengpa sei kita seiset ahi chu. Seise. David lengpa seipha nom lou ahi chu. David lengpa ana ha seiset dan dan u chu, Samachti be'omrim li. David lengpa in Pakai Pathen koma hi, kadam lai sungin kamin hi sutheng in ti chu. Kamin hi sutheng in tile Pathen in, nadam lai sungin sutheng thei ponge ti chu. Ati ahile, nachapa khanga kahin sutheng ding ahi ti chu. Ipi ti sutheng am? Mi jouse hin, ajit avei a mi jouse hin David lengpa anuisat u chu. David lengpa khat hi a, lengpa hi man aman. Aji adei dan dan a kichenpi jing di. Bathsheba chu koi ji ana hi o? Uriel na. Uri ji hi chu galmatong a sol a kichenpi chu. Hiche jeh a chu min asei se nei chu, David lengpa chu. Ale, hiche jeh a jong chu min se. Ahivanga halakha dungjuiya mutar ahi chu. Hiche chu mipin hetthem lou jeh a chu asei se nu. Hijeh a David lengpa in kadam lai sungin tshuva kabol tai ti chu. Hiche kana chonsetna pa chu. Tshuva kabol ahile, athengtho kahi tai. Hijeh chun Pathen koma hi kamin sutheng in ti chu kadam lai sungin. Nadam lai sungin sutheng ponge, nachapa khanga kasuhtheng ding tia. Solomon in Beit Hamikdash athensuh a chu kot ahon got uva ahile ahon thei talou u chu. Kapu kapa teu Abraham min in tile kihong lou. Yaakov Yitzchak min in tile kihong lou. Yitzchak min in, Yaakov min in atile kihong lou. Ajat jat min aphu asei vanga chu khatcha kihong talou ahi chu. Yosef min, Mose min, Aharon min, ati le kihong talou ahi chu. Ati ahile, Avi David. Kapa David jal in kihong hen tile, kot chu vu, achanga kihong ahi chu. Chuphat na chu amit takim in Am Israel pumpi in, o, David hi mi chonse ahi iti tiu hi, ikhel u ahi bou e. Achonse ahipoi. Tia ahin het pan u chu. Chuti ahile David opposite na chu lashon hara um tin ahi chu. Rabbi Tzadik HaKohen Milublin in. Ale tun. Hiche ho jouse chu David lengpa chu against a opposite na lashon hara um intin. Tua hi tun achaina lam mano leu hen. Parashat Vayikra, Midrash Rabbah a chu Parashat Tazria kati na slicha. Parashat Tazria tet vav tet na chu Dorshim al Shugei Tzaraat. Tiphah chungchang thu kisei intin, tiphah chungchang thu kiseina a chu ipi ti kisei ham tile, Adam be'or besaro. Mi khat chun atahsa sunga phah ahung vei a, She'et, Shapachat, Beheret, Vehaya be'or besaro, keneged tzaraat, ti chu. Verse khat sunga chu Adam be'or besaro, She'et, Shapachat, Beheret, Ve'et be'or besaro, verse khat sunga comma um. Abana keneged tzaraat, ti chu. Abana full stop. Verse khat sunga tzaraat, tzaraat atina ding kah a hi, tzaraat ati masang jeh ma hi comma um ahi chu. Tzaraat ati chai chai a full stop um pai ahi chu. Comma chu koi dan lang tzaraat ti chai nga nga lang full stop koi jing tang a. Lah lo lo, lah lo bep seu ahi chu. Tzaraat mei mei va ta comma ga koi a, abana tzaraat ati le kichai ta verse. Ipi jeh a tzaraat chu achom beh a ga koi khel khel ham ti chu. Comma jou a sei khel khel ham ti chu. Ajeh chu ipi ham tile mi khat in, hoitah a sam le hoitah a i vettuh sel uva ahile, imo sim le chun kihedoh lou ahi chu. Hoitah a nan sim ahile, a comma ho nasan a nan sim ahile, Bible kiti hi a comma ho nasan a kisim ahi chu. Tanakh chu. A comma umna ho nasan jong kisim ahi jeh a chu, Shapachat, She'et jong chu natna khat ahi a, Shapachat jong chu natna khat ahi a, Beheret jong chu natna khat ahi a, hiche jouse chu hoiya um ji uvam, tahsa chunga hung um ji, be'or besaro a. Abana chu keneged ze tzaraat, ti chu. Tzaraat jong chu natna khat mama thotho. Abon chun seilhum nga ngal tang o, seichai nga ngal tang o. Verse khat sunga hi nga ngal ahile. Ipi jeh a comma na koi khel khel ham ti chu. Ajeh chu ipi ham tile, Gam beba'alei chayim, Shiman Tahara, Leviticus sunga chu, an neh, sa neh thei le, neh thei lou ho akhenna a chu, ipi ipi asei am, Gamal, Sapan, Arnevet, Chazir. Hiche jouse chu pasuk khat sung hi a, verse khat sung hi a, ahivanga Chazir asei masang jeh ma hi, comma koi kit ahi chu. Gamal, Sapan, Arnevet, ati, comma akoi a, Chazir ati le, pasuk kichai ahi chu. A verse kichai ding kon chakhat na hi thucheng khat, word khat masanga, comma akoi a bana full stop um pai ahi chu. Hitobang a chu lekha kijih ngailou pi ana hilou a. Ijeh ahile verse khat achom nga ngal ahile abon a kichaisa bana full stop ba kikoi ahi chu. Khubang a chom la chu comma koina ding kha um ka, um thotho ahi chu. Adang chi, gancha li ho thum sisi chu asei a, bana alina ding pa kikah a hi comma akoi. Khajir masang jep ma hi koma koi chu. Vohcha. Hicho chu ipi ham iti ahile, Gamal, Gamal, Sapan, Arnevet, hicho pasuk khat a um. Se'et chu, tiphah vei chungchang thu kiseina a Se'et natna chu ipi gancha toh atekah am, Gamal toh atekah. Aban le Gamal chu koite gam ham itile Bavel gam hi chu. Bavel gam a exile chena pau chu. Abana sapa khat, sapa khat chu ipi gancha toh atekah am tile Sapan toh atekah, hoilai gam toh atekah akit nam, Sapan chu Madai, Persia gam chu, Persia gam a isuhchan nau chu. Purim a isuhchan nau chu. Abana Beheret. Beheret chu ipi gancha toh atekah am, Arnevet toh atekah. Arnevet chu ipi gam toh atekah akit nam, Yavan, Greek gam toh atekah akit nei chu. Abana koma um itiu chu na. Koma bana chu ipi kisei ham natna lah a chu, Tzara'at na. Gancha lah a ipi ham, Khazir. Gam lah a ipi ham. Edom. Exile ichin kha na pen u Edom. Hicho chu. Tzara'at chu a source ipi ham iti ahile Lashon Hara jeh hi chu na. Tiphah vei kiti chu ipi jeh a hung um ham tile Lashon Hara jeh. Hichu chu hoiya um ham, itahsa chunga um. Chuti ahile Esav, Esav jong chu tahsa a na paimang thei hilou ahi chu. Na sopi hi chu. Na sopi hi kit ahi chu. Yaakov toh Esav chu kivetda hon ahi chu. Kisopi hon ahi chu. Ahivang kivetda hon ahi chu. Chea chu eiho kah jong Am Israel te sunga jong chaver aumlou tengle chaver ti chu kiloichatna. Nachash yesh lo chaver, gul in jong loi anei, vetzima'on ein mayim. Dijatna tui umpoi, ati banga chu. Dijatna tui umpoi ti banga chu, Edom in chaver aneipoi, ti chu. Hitabang ma a chu, Am Israel sunga jong kiloichatna, kingailutna aumlou tengle, Lashon Hara hung hat ji ti chu. Kiloichatna hung umlou tengle, Edom te hung hat jiu tin hi chu. Chutengle chun, matai le Israel ein chaverim, Israel kite kikah a chu chaver hung umlou tengle chun, Edom chu hung hat ji chu. Achuti ahile veleu chun, Yaakov in athum thum ho jouse chu, Lashon Hara, Gilui Arayot, Avodah Zarah, Sfichut Damim. Hiche ho jouse chu a source, hiche a kona chu Lashon Hara in power akilah ahi chu. Power akilah intin, power akilah tah jeh a chu Lashon Hara sei kiti chun, aban bana chonset anei be kit ding tai ti chu. Hichu, intin, pung ijat ta. Mana lai chu. Ahile tun themkhat, verse themkhat kasei beu hitin. Zachra Yerushalayim, Jerusalem chun ahin geldoh tai ti chu. Jerusalem in nidang lai Am Israel te chan lai ahin geldoh e ti chu. Megillat Eicha chu. Ahile hiche Zachra Mishabeta, Mishabeteha ti chu. Mishabeteha ti ahile ipi aseina ham, Sabbath thucheng toh kilou e chu. Sabbath thucheng toh kilou tah jeh a chu ipi aseina ham, ipi jeh a Am Israel te chu exile a che u ham. Ipi jeh a Am Israel te exile a che uva agam in pul adou ham na. Agam chu ipi jeh a achangseh a meithai banga kijam ham ti chu. Ajeh chu ipi ham tile Sabbath nikho, sabbatical years aman lou u. Shemitah aman lou u. Shemitah aman lou jeh u ahi ti chu. Babel gam vel, Eretz Israel gam pam langa hi Shemitah agajui uva ahile, namdang miten anuisat uve ti chu. Nagam uva bon kijui lou uva, nagam uva na um lai uva bon, um lai uva bon jui lou uva, tua ipi khoh tah najui ham, tin anuisat uve ti chu. Ale Jerusalem in. Tun, chaina dingin. English a kisei. By the river of Babylon kiti lou na. Al Neharot Bavel, Sham Yeshavnu Gam Bachinu kiti chu na. Al Neharot Bavel, Sham Yeshavnu, chulai khun katou uvin, Gam Bachinu ti chu. Ipi jeh a Gam aman ham? Al Neharot Bavel, Sham Yeshavnu, Ve Bachinu ti tamo. Ipi jeh a Ve Bachinu tilou a Gam Bachinu khel khel na man ham? Ipi jeh a Gam aman khel khel ham ti chu na. Ipi jeh ham iti ahile Nebuzaradan chun, officer pau chun, Am Israel te exile a akai a chu, akap tapou. Koi tapou ahung kah ngei ngei ahile, alol atan jing ahi ti chu. Kah phal lou. Iti a pat a chu ahin kahsah pat ham? Neharot Bavel. Bavel vadung pang ahung galkai jou nung uva bou kap pan u. Mingol hilou ahi chu. Babylon te jong. Akap tapou pou chu athau hi jing. Hiche a chu Babel vadung akhel nung uva bou ahin kahsah pan u. Ipi jeh ham iti ahile, Nebuzaradan in ahet chu ipi ham iti ahile, Am Israel te hi ahung kah ngei ngei. Am Israel te kiti hi akah ngei ngei uva ahile, a Pathen uvin kahna o aja thei poi ti chu. Am Israel te Pathen hin kahna o aja thei poi, achate kahna o aja ngei ngei le hung kipan ding ahi ti chu. Ahuhdoh lei ding ahi ti chu. Chijeh a chu akahsah lou ahi ti chu. Tua chu Israel gam akhel tau chu. Babel gam alhun tah jeh uva chu, nadei dei kap tavang khoh talou pi chu ti chu. Akikhitna nahet doh uvam ta chu. Israel gam polanga kah toh Israel gam a kah kibang lou ahi chu. Hijeh a chu Zohar lekhabu in ipi asei em, Elohim, Bible sunga Elohim Acherim kiti ho. Kei tailou Pathen dang nahou lou diu tina khu Elohim Acherim. Elohim Acherim chu Zohar lekhabun ipi ti ledoh am, Elohim Achoraim tia ledoh ahi chu. Ipi jeh ham, gam polanga Israel gam a hunga, gam polanga ganung che kit ho chu, Pathen in bracha apeh ahi jongle anunga thepeh ji ahi ti chu. Anung sepeh ji ahitai ti chu. Israel a um ho chu le face to face a apeh chu. Nanunga nakoi a, mi nakoi a. Hitang. Nanung sepeh chu. Peh hi jing jongle hoi talou ahi chu. Chijeh a chu gam polama kah toh Israel gam a nakah chu kibang lou ahi chu. Chijeh a chu Nebuzaradan in jong ahet ahi chu. Chuchu ahet jeh a chu Israel gam a um lai sung uva chu akahsah lou. Israel gam pola ahin khel uva, Babel vadung ahin khel uva pat a bou chu akahsah pan ahi chu. Chuchu hintin, jing le continue thei uva le continue hitin. Tunia chu Tisha B'Av hung kipat dan isei bou hintin, a Eicha itoh kha nailou. A Megillah tahtah itoh kha nailou chu. Chijeh a chu hi, jing le hung kiging kit uvin lang. Jing le chu isei uva ahile, akap loi jong nom ta mei thei u chu jing le vang chu. Tunia chu a Tisha B'Av hung um dan, hung kipat dan thu, Jerusalem hung kisuhset dan thu isei u hintin. Tov, hichan chun chai utin, isei doh ho jouse u chu Pathen in phatthei boh peh u hen lang, Jerusalem ensah doh peh loi loi na ding uvin phatthei in boh peh u hen lang. Chukit jongle Jerusalem hung kisah doh loi loi ding toh kilhon in, tua natna jong hi kichaisah loi loi hen lang. Adammo um ahi jongle Pathen in damna eipe tauhen. Baruch Adonai leolam, amen ve amen.